Jala, brate, koja je ovo krava? Ja sam ružan, ali ovo je prečeralo. Ovo izgleda neka mješavina krave i jelene krleuše. Jeboti šuntavu glavu. Ovo je od šabana mirišljivog čerka. Juče iz Amerike je došla. Ona iz Amerike. Zato ona onako zgodna i fina i dobra. To je naša Herzada. Znam joj ja Matije. Vidiš kako ću je ja osvojiti. Ovu srustrani Šeherzada će biti moja. Njoj treba pravi muškarac. Njoj treba rasta, a ne jala, brat. Ma šta ti znaš, krasto jedna? Jebem te u tetki. E sad neš biti jala, brat, sad ćeš biti jala sestra kad tu bradu iščupam. E sad ti neš biti rasta, bit ćeš Hanka Paldum kad ja tu koš počupam. Ma čija je sad Šeherzada? Aj obri te brutke sa lica. Tuko me za jen, viš šta sam uradio? Sad svi zbog tebe sve hemoroidi izaš na usta. Da ti nije šta umrlo u paci kad ovako smrdi. E sad ću ti ja pojest hemoroide zbog Šeherzade. Sad na jednoj gujsci imam 2 rupe. Kako miriši? Jebem ti Ameriku i McDonald's. Ovo nema tamo da te momak pogodi vrelim burekom. Kako fino pršti po meni. Kakav mlas. Jebo sve nigere u Americi. Wow. Kakvi su ovo psi u kog će sad živo? To nisu tata psi. To su moji udvarači, jebači. E sad ću ja pokazat jebačima ko je jebač. Iskupit ćemo glavu zbog Šeherzade i američke papira. Fucking Bosnian dogs. They wanna fuck Šeherzada. Nemoj tata, molim te. Pomoćeš ta moja 2 napaljena domorodca. Jala, brate, jebem ti Boston i Ameriku. Izgubit ćemo glavu zbog američkih papira. Bolje je biti peder na Balkanu. Možeš imati moje tijelo, ali ne i guzu dok ne izliječim hemoroide. Pa šta ti? Pa baš ti s mene baš poljubio je. Pa smrdi ti za usta.